Sulit ang naging island escapade kan 29 anyos na astrophotographer na si John San Agustin sa Calaguas Island sa Camarines Norte. Apara kaya sa pag-enjoy sa lugar, nakuanan pa niya ninladawan as in video ang nanotarang Milky Way Galactic Core o ang pinakamaliwanag na sentro kan kalawakan. Maagahon kasuudma Hunyo 16. Sigun ki John, como sarong astrophotographer, pirmi niya talagang daraan sa iyang kamera para sa mga siring na pagkakataon. Kay puhan man subuot magpuyat sa pag-aabang kung gusto talagang matsyempohan asin mahiling ang magagayon na parte kan kalawakan asin iba pang celestial bodies. Sigun sa Pag-asa daet, dawa nakaka-eksperyensya nin pag-uuran sa probinsya. Alagad paborable pa man giraray ang panahon para sa mga maawot mag-astrophotography o stargazing. Nag-ocular o naghanap na kami ng area kung saan magandang kumuha, magandang spot na kukuhanan. So, mag-aabang ka talaga ng oras. Since ang Milky Way Galaxy is magkapakita ng madaling araw, talagang puyat, so maglalaan ka talaga ng oras.